Bul, meunyoe tanyoe ka na lakoe tapi teuingat teusabe keu lakoe gob kiban. Nyan nyang peurtama sekali moryup. Bul, peue wajar tanyoe inong meumiléh that keu agam, kareuna dum that ka peungeuluaran keu skincare. Hei, jangan teuceuek kau Zeyeng. Mukok reubah keunong igoe mantong geucok pulang lé Tuhan, ka hana teutueng keu lé. Bul, ureueng chik lôn hana geubi lôn nikah ngon anggota, peue payah lôn peuna cucoe geuh lé bah geubri. Hei! Memang perempuan sekarang ya, kalau bukan anggota pulang péng. Kau dengar baik-baik, orang tua itu harus nomor satu, teumeureuka keu ceureukeb keu hai inong bangai. Kak, hubungan yang dijalani tanpa pertemuan itu gimana ya? Apakah akan ada orang ketiga? Jangankan orang ketiga, orang 10 juga akan ada. Kamu cari jodoh apa beli kucing dalam empang? Kalau kau beli kucing dalam empang, kau siap-siap aja meremas, alias kau meramah. Bul, katanya orang ketiga nggak bakal hadir kalau orang satu atau kedua tidak memberi harapan. Apakah benar? Jangankan ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kelapan, kesembilan, 10, dan seterusnya bakal hadir kalau misalkan kalian sama-sama tidak menjaga kesetiaan. Bul, meunyoe tanyoe ka na lakoe tapi teuingat teusabe keu lakoe gob kiban. Nyan nyang peurtama sekali moryup ka hana paih lé, nyang keudua tukoe u, nyang keulhèe bak reudeuem. Meunyoe ka na lhèe boh nyan, beurati ka siap-siap aju keudeh lam nuraka tatuju. Bul, kiban miseue cowok teuh ka seulama sidroe teungoh tapacaran, adoh, ihafai hana péng. Nyan kode keras, kode keras bahwa sajih kamu jangan minta menikah, jangan minta menikah karena udah tahu nggak ada duit. Kenapa pusing-pusing? Putuskan, cari yang lain.